ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯂꯧꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ "ꯑꯣꯝ ꯅꯃ ꯁꯤꯕꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯨꯈꯠꯂꯨꯆꯣ꯫" ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯗ パウ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯈꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯙꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯁꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯒ ꯗꯣꯁꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫" ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯙꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯙꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯠꯆꯕ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯖꯤꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁꯤ ꯂꯩ꯫ ꯗꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯚꯛꯇꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯖꯤꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯕꯩꯕꯒ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯚꯛꯇꯤꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ." ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ "ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ꯫" ꯆꯍꯤ 50ꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯗ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯌꯨꯍꯥꯔ ꯍꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯕ, ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯦꯠ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ, ꯌꯣꯇꯦꯛ ꯊꯥꯡꯇꯦꯛ, ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯁꯤꯈꯤ, ꯁꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯅꯥꯏ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯁꯃꯥꯖ ꯁꯦꯕꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯕꯗ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 20 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯙꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯦꯠ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ
masa phana leiramba nupa ama thengnaramme madu ubada makhoi gi mamit singdu thajaramde matam adu kuina lainungda phumduna leiraga karamba mina hingduna leiba ngamdawribano hingduna leiramba nupa aduna makhagi warisi makhoida lirakki aigi ming Bhagat Ram kawi aihak wahi yonba nupa amani yohar haba matam aduda aihakna aihakki dukanda phamduna lei yamna sauba khangel ani khak aihakki kok mapada pairapna ngamthaba phibam mata amada taraklamme aduga mina leiba yaba surung amagumba mafam ama semlamme adudagidi nungset nungai mayam ama aigi akoibada taraklamme adubu laibak phabana aihaki ithakta natraga isada karimata tarakhide adubu mafam maduda nungsit phangkhidre aihak sor phunduna sigadawramme matamasida malemsi amuk niglakki aduga kadaidagino khangde mafam amada ahoba ama lehenki adudagidi aihaki leifam aduda asengba nungsit sisilaklamme aihakna nungsit asengba phangki maramaduna aihak soidana hinglagani haibagi asa ama lakhi aihaki akoivada lapoi komlana singba wahi kayamarum taduna leiramme makhoi singdu saraga matam kharadi ai soidana hingba ngamgani haibasi aina khanki adubu aigi thaknanaba ising darkar oirakki aihak ising yamna kharwanglaklammi khudak aduda malemsi amuk niglaklammi aduga leimaidagi isingi pipe utong ama khanghaudana thingalaklammi pipe adudagi thaknaba ising tatana phanglammi aduga isa phauba pipe adudagi tarakpa isingna iruja thoklammi aihak isorgi bhakta amani isorgi pautak singbu induna sachaba misak amani aihakna isorgi mingkhai sonduna aigi matam ayamba lelammi aihakna ibungo mahakpu matam leiba khibikta thajai aihakna haujik aigi aroiba komladu sakibada mangairi aina setna thajai madudi aigi sanaba sinjak hek loikhibaga ibungo mahakna matam sana aibu kanbinaba nakhoibu thabirakpani angakpani ibungo mahakki thaurang ibungo mahakpu thajabana aihakpu kanbire mataw asumna isorbu thajau nasabu thajau nahakki thabakpu thajau aikhoigi punsida thajabana asauba amadi maru oiba saruk amani punsigi lam khudingda mai pakki hairabadi thajaba haibasina thadokpa yadraba maru oiba masal amani haujik amuk taminarasi Phunga Wari matamgi torbanda Kristab lising masated humphutarit ki numidang waram amada laibak ngakpa nupa amana mahaki angam athaw kharaga loinana asauba sahar ama phauduna chalamme mahakna lambida khara ahal oshilak-labi nupi ama thengnarammi nupi aduna asumba tawbiyu haiduna khangkap kaplamme khudak aduda mahakna nupi adugi wakattu tarammi nupi aduna kaplaga mahaki masanupi leisabi amabu leibak ngakpa nupa adugi hanagi khas zamandarna phaduna puraga chatkhre haina wakatjaramme leibak ngakpa nupa aduna hairaklammi aigi hanagi khas zamandar adudi tha amaromgi mamangda lamsi thadoktu na chatkre karigidamak nahakna wafam sing alingaida aingonda khangan khidriba karigino thawai yamna wana leirabi nupi aduna hairaklammi haujiki khas zamandar asida aigi aiba wakat ama pisin khrabani adubu aigi awabasi koknanaba thabak amatta haujik phawba paikhat piraktri madu hektabaga leibak ngakpa nupa aduna mahaka lakminariba haujiki khas zamandar aduda wahang hangduna parikya tawramme zamandar aduna nupi mama masa anidubu lamsat phatabi ngakthani haina khanghalammi leibak ngakpa nupa aduna nupi aduga loinana konungda laklamme mahakna zamandar adubu nupi adugi mamangda thauri yetpa sajaina sanirak phurammi adudagidi mahak sagol tongba nupa ama kauraga mangonda sanaya thangpiramme nahakna ahal oirabi nupi asiga loinana hanagi khas zamandar gi mayumda chatlu aduga nupi asigi masanupi leisabi aduna mahaki mayumda leiramlabadi mama asida khusinakho aduga zamandar adugi makoktu kaklaga aigi ifamda purakadabani
Sagol tongba nupa aduna yathang lekha tahandana chatkhirammi. Matam kharagi matungda kha jamadar adugi makok puraga lakhi. Asumba pambagi-damakta leibak ngakpa nupa adu maming yamna chatkhi. Ain kaiba mi singi pukningda akiba poknanaba mahakna matam leiba khibikta maral leiraba mi singbu dandi piki. Puksel sauraba leibak ngakpa nupa adugi maming Haidar Ali kaurammi. Mahakna thoidok hendoklaba misak ama oikiba maramna mahakpu maikei khudingda khangnakhi aduga mi khudingmakna mahakpu yamna thagatnakhi. Haujik amuk taminarasi Phunga Wari Isorna sabiba pal. Sahi kayamuki mamanggi wari ni yamna ingkraba ningthamtha amada sahar amagi miyamna yamna wanarammi. Yeknaba lanmi mapai amana makhoigi maikairomda laklammi. Sahar adugi misam miyam adugi wakhalda sathiraba lanmi singaduna makhoigi yumsing adu mang takhallagani haina singnarammi. Imung amada ahal oirabi iben amakhak leirammi. Atopa misingna mipainarabasu kinarabasu makhoigi pukning langthaknarabasu iben adunadi makhoigi imunggi misingbu ngakpi senbiyu aduga makhoigi yumgi akoiba aduda makhoibu ngakthoknanaba pal ama sabiyu haiduna isorda prathana taujarammi. Numittugi ahing athengba aduda sahardugi misingna siphai mayamgi khongthang amasung kiningai oiba khonjel kaya tarakhi. Sahardugi misingdu awaba takhi. Adubu ibengi imungdadi amang atana tragana asok apan karimata thokhide. Ayuk anganbada makhoina mapanda thoraktuna yenglubadadi iben khoigi yumdudagi khara hendokna leiba mafam amada unpak mayam amana asauba pal ama saduna leiramba thengnakhi. Asauba paldu leiba maramna siphai singna iben khoigi yomda changba ngamkhide. Ahal orabi iben aduna khairaklammi. Yengu isorna aikhoigi yumgi akoibada pal ama sabiramle. Haujik amuk taminarasi Bharat ki Phunga Wari Sri Krishna amasung Surdas. Nongma Sri Krishna gi Surdas kauba matik charaba bhakta amana mayum palabi nupi amagi matung inaraklammi. Mahakna nupi adugi mayum phauba nupi dugi phajabadu yenglaga laklammi. Nupi dugi mapuroiba aduna Surdas pu warak waten bibagi maongda hairammi. Karigidamakta nahakki namising aduna migi nupida yenglibano atopa nupagi nupibu yengbadi papki masakni. Nahakna isorgi wakhalda luptuna laitriba karigino. Wahaising aduna Surdaspu khutakta gyan tahanki. Adudagidi Surdasna mahaki pap selaba mamit ani adubu sampra pambigi tingkhangsingna phaureng lenglammi. Mahakna Sri Krishna gi konung yaunanaba laklammi. Mahakna lambida asum lakpada guha amagi manungda tage taurammi. Matam adumaktada Sri Krishna na sanjenaha ama oina laklaga Surdas ki makhut paiduna pharammi. Aduga mangonda hanglakhi nahak kadaida chatlibano. Surdasna khummi aihak Sri Krishna gi konungda chatlibani. Sri Krishna na hairaklammi aihakna nahakpu lamjingbige. Makhoi ani asum lakpa matamda lambi mapanda leiba khangpoksang amagi manungda ngaihak potharammi. Sri Krishna na mahakpu thaduklamlaga chatkhiba pamlammi. Adubu Surdasna di Krishna bu thadokhiramde. Ibungo mahakki makhutna Surdas ki haksangbu soklaga mahakki papumna mag kokpikhi. Adudagidi Sri Krishna na Surdasta hairakhi. Aihaksi nahakna matam leiba khibikta prathana taujariba Krishna haibaduni. Aihakna aihakki isak iyong asi nangonda utke haibagidamag lila asi sanabani. Ibungo mahakna Surdas ki mamitsing adu makhutna soklammi. Adudagidi mahakki mamitsing adu urakpadagi ibungo mahakki laigi oiba masak maong adu mahakna uba phangjakhi. Maduda mahak aduki matik nungairammi. Sri Krishna na mangonda mit uzaro hairakpa matamda mahakna hairammi. Aihakna ibungo nahakpu uzare. Aihakki mitsing asina karimata uba pamjadre. Aihakti mitangba mi ama oina adum leijarage. Ubagi sakti pamjadre. Misam miyamsi mamit pali adubu makhoina ibungo nahakpu uba phangkhrabara. Mi mayamsi nakongsing pali adubu makhoina ibungo nahakki nungsiraba khonjelbu takhrabara.
ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯗꯥꯁꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯁꯨꯔꯗꯥꯁꯀ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯥꯔꯁꯤꯕꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯣꯡꯊꯣꯡꯕꯝ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯕꯔ ꯆꯦꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯁꯃꯥꯂꯣꯆꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯦꯈꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯁꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯥꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯃꯥꯂꯣꯆक ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯆꯦꯐꯣꯡ ꯀꯌꯥꯗ, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭य ꯊꯧꯔꯝꯗ, ꯀꯕꯤ ꯁꯝꯃꯦꯂꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ꯫ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯒꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯁꯃꯥꯂꯣꯆꯅꯥꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯪꯖꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ꯫ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯕꯔꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯥꯗ ꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ? ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯈꯕꯔ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ, ꯃꯍꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯅꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯨꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7-9 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯣꯏꯇꯤꯛ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯐꯩ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯁꯣꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯕꯦꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯒꯗꯕꯗꯨ ꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ, ꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯏꯔꯒ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯨꯞꯇꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯀꯣ, ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯅꯦ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯂꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯏꯍꯧꯈꯤꯒꯦ, ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯩ꯫ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯁꯟꯗꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯥꯔꯊ, ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ, ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯀꯌꯥ, ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯑꯃꯠꯇ
mamangayda amukta yaukide. Ngasigi magi kabita asi personal touch yawi. Kalanina sahitagi kritik ama natrabasu thamoidadi adugumba touch asi phaukhibra madudi khangde. Mamangaydadi mapuroibagi wari amadi saireng taraga simadi khangi karino masidi haina hangbada oirabasu hanglambani. Mana khangdribadu sandokna taktriba phauba tagadabagi ngairambani. Adubu ngasidi wasu amata nganglamde khangdabasu khangnanaba ngairamdre. Adum tumin changki ngasidi Kalanigi phi inbagi mahaigad adusu maong ama itaw tawki. Sak sana sana Nilamani na hangla e. Karam tawi hausiki saireng do. Iha haraudana Kalani na phajai haina khumlakki. Wangang adu inil yaude. Ngaihak leiraga amuk Kalani na hairakki. Hausiki saireng do aidi pangnung nungaite. Nilamani na thawai yauna hangla e. Tasing namak nungaitabra. Thawai di yamna yauna iribani. Madudagi Kalani thoidokna paukhum pikhidre thawa isa saramde. Nilamani di masabu yamna thajaba mini. Isai masa ama ngangningna ngangladuna chin hek tengbaga khut taithokbaga ngaingamdana sairengtu kakthok kaksin hongdok hongjin pareng thangdok thangjin wahi sindoktuna hena phajananaba kanna semle. Amuk churp kanna singlaga wakhal munna khanthananaba hotnai. Hanjin pai maram khangdana Kalani na macha phugala e. Wai sitpada sahum nairame kolek losinbada grong-grang makhol thoklakhi. Saurang nei karamba thamoigi kaleja origadage asuk yamna isau langlibasidi kananasu khangkhide. Mapuroibana mathwai sangna hotnaribadu thawoi wawoi tawduduna magi nomgadaba nomliba Kalani da Nilamani na hairakhi. Masi Sahitya Marupki wakhal haiba magazine duda phongkinanaba pikhiba tare. Kalani karisu khumde tabu tadabra karisu thoksadana sanamahida dhup kalamme. Adudagi di mahak phamungda sangsinduna tumki Nilamani di se phajaba putoktuna yamna sectionna sairengdu sindoknanaba laknaramme. Madi Kalani tumba sangkhre haiba khangbiba natte. Kalani ga Nilamani ga Laisabi pakhang oiringaida khangnakiba natte. Ahal lamanna haina singnaduna luhongkibani. Nilamani si afaba mini ga haibaduda Kalani su layu haiba yakibani. Nilamani BA MA ni Kalani na metric ni haujikti masa manga sure. Aduga Nilamani na navada Kalani nungsa thire kaple. Kalani na navada Nilamani suni. Aduga Nilamani na haiba khuding Kalani na indaba yaudre. Amana amagi nungainaba hotnare. Mina wari sarakpadagi Kalani na khangi. Nilamani na pakhang oiringaida ibe yaima kaubi laisabi amaga yamna kanna nungsinarami. Atopa nupa amada nupidu luhongkibadagi thungnakhidabani. Aduga Kalani su laisaringaida Sonamani kauba nupa amaga nungsinakhi. Masi Nilamani su khanglabani luhonglaba matungda. Kalani na tumthadringaida lam thapna kochachatuna soina takraba khara khomgatnanaba hotnarami. Aduga Nilamani saireng adu sindokpa loire. Amuksu hanna pai tingli yangliduna watharami. Tumlage haina yenglakpa matamdadi Kalani gi mapamdagi ulakpa Nilamani na nahan makai himnaba phamungduda masa mayamduga krik inana Kalani na tumlamme. Nilamani na saluba mama masagi paklaba phamungduda mama masa makai punna ngahan makai di hiblambani. Nahan makai di mapuroibana tumdriba makai mahaksu khak tumdabani. Phamungsu mana hek thabirambani. Ngasidi amata tawdre. Ngasigi Kalani gi mahuksaga manadaba maong asida surup masay ama singladuna Nilamani na nokningba amadi nungsathiba amaga yanaramme. Aduga matomta sonjaramme. Lukreda. Nilamani phamungda sangki. Thaina mamangaida karigumba khungang amada Madhop kauba lauba nupa amakhak lairami. Magi nupiga makhoi anisi lau singu tawjaraga ingkhol samban koijaraga yamna wana panjarakpani. Phana kanna hotnajabani adubu maraibak laitaba haigadra
areng areng puthaba haibadu oirammi kum amadana ising phangdabadagi mahai marong ningthina thokte kum amadana ising saubadagi pumsi heksi masagi lokphamsu sansu leijaba natte mingondagi sanba ngaktani loksan sansandi sahigi pidaba yade mayamsi puba ngamnaba hotnabada madhopki matai manausi fere fere haire nongmadi matai manau wa tanarammi sel iting tingdana san anidang karam haina leisige khanarami nupi ki sana maset amatang manada yalibadu kaithoklasi san leiba ngambra yenglasi asumna hainarami madhopna magi nupi ki sana masetu sana saphamda puraga chatkhre halakpa matamda magi nupida hairami nupi nangi sanadudi asengba oiramdre korida yomba sana oirambadagi sanadi pangyam jamlamdre aduna kaithokpa kandasu sel yamna phangdre masinadi san pabot amadi leiba phangani ningdre aduna ne hayengsi ai imphal karage babon leikaigi aigya aigi gurudevagi da leiba sando sel khara bisilaga sizinaba yananaba ai khurumuge sandugi asengba mamalna tapna tapna phau oina singjage hektamak hairurage asumna hainaraduna ahingdu haukhre mathangi numit nong ngalagadi nupiduna iruzamai thajaraba matung sak ising thongnabagidamag sakhum sangkhre madhopsu iruzaba loiraduna sak saba loiraba matung mapi marol chachilli bamol leika yaunanaba mamai awang onduna prap prap karakhi asumna potha potha lakpasina numidang wairam osilakpa kanda guru gi mayumda bamol leikaida thunglare magi guruna madhopu ubamaktada harau harau kauksilaklammi madhop isa udabasi kuireda phare phare nangna lakpadi kari hainingba lei lau lau changlau phamora madhopna phakmasa amada phamjaraga magi gurubu kurumjarami ayya nanai aigidi lau sunaba san amata leite aduna gurudagi san mapot amatang leijage laksabani selsu yamna yaujarakte araiba kharadangsi hana kacharamlaga poinuda phau oina awatpasingdo inkhatchage haijaba laksabani wafamduda ayyana hairakhi isasidi khanadaba yabrado ngasidi numit tare hayeng nongalaga aigi sangonda leiriba san kharasida sizinaba yaba yawbra haibado yengasi ayukki lai prasadi asengba leibani nang phangoko aduga konungda basok yengba lau nupigi nungairaba basok leiribani ipadi thabak khara lei hana chatlamlage ko asumna hairamlaba matung agyadu konung ka khre madhop tu konunggi madhopta basok tawgadawri tawada yamna haraurammi pukri da kumlaga makhong makhut sengduklammi imongda changkhre mama thauranina thangdorakpa laigi prasadi du ningthina phangle chaba thakpa loiraba matung kolik phengba chamba loisillamlaba matung mapi marol chesilli basok tanabagidamag konung tamna chatkhre konung yodringaida lambida madhok khong hamninglakle mafam chati haiduna phana khangnaba honajarammi adubu yasilaktre khangba ngamdabadagi mirak narak sat yenglaga boroi makhong amada changsinkhre mapi marol yaungna makhong hamdoklammi mahakna asum khong hambagi phamba sida karigumba amakhak mamangda bhup laungna tarakhi amambaduda udabadagi maraga yengba kandadi amunba pet pet lauraba boroi amakhak oiramledo amunba boroidu mana saningman khaduna makhong hamna hamna mayada huksilli krau krau sairaga sathokle adudagidi manak nakpa ising leiba mafam amada kumtharammi masa sengdokle konung tana basok taba lakle madhopna konunggi mandop yoduna masi amada phamthare isaidi phana yamna haujilamle radhana krishnabu chandrabali kunjada chalui haibagidamag saubagi matang yauramle isai hanbiduna khonjel wangna lengbiro madhop ngasi ibema man onkhre asum haina kalakpena makhutlo masawo haira haireduna saklambagi matangdu hek sanarure madhop isai sitawada ningdol ping ping songi mamai luktharaga is aina mangna boroi sakhibadu ukhraboireko
ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅ ꯕꯣꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯇꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯩꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯪꯁꯛꯇ ꯁꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯏꯁꯩꯗ ꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯥꯙꯣꯞ ꯏꯁꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯟ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤ